ua li cas ho muaj ib tug tsov no? Ntshe kuv khiav lawm xwb, kuv tsis khiav tsam pliag tuam puav. Tsov, tsov. Tus niam hluas Maiv Xiab, yog koj sav? Yog kuv los mas, yog ua li cas koj yuav khiav ceev tag npaum li koj na? Twb yog kuv pom ib tug tsov los tav kuv kev, kuv ntshai kuv thiaj li khiav ceev los ntawm no xwb. Ua yeej laiv, koj tsis txhob ntshai os, tus tod yog Nkauj Tawj xwb, kuv coj nws ua kuv hluas los xwb. Ua, es tus tsov ntawd nws yog koj coj los ntag? Yog ua li cas koj yuav coj tus tsov loj thiab txaus ntshai luaj li nrog koj los? Ua yeej laiv, koj tsis txhob ntshai os, kuv los no ces tsuas yog kuv los nrog koj tham ob peb lo lus xwb. Los niam hluas Maiv Xiab, yog li ntawd koj muaj lus dab tsi yuav nrog kuv tham os? Ua yeej laiv, twb yog kuv los nug koj hais tias yog ua li cas kuv ho pom leej cov ib tug tub hluas tuaj tas li, kuv los nug koj seb koj puas paub nws xwb. Ua, tus niam hluas Maiv Xiab, yog li ntawd koj twb pom thaum twg los mas, thiab tus tub hluas ntawd zoo li cas os? Ua yeej laiv, tus tub hluas ntawd ces kuj tsis loj thiab tsis siab thiab os, nws kuj tsis rog thiab, nws muaj cag rawv. Es yog ua li cas nws ua li cas rau leej, leej ho muaj leej cov tuaj tas li xwb? Ab, yog koj hais li ko kuv los kuj tsis paub li thiab tiag, seb nws puas yog me tub Yim Feej xwb. Kuv los kuj tsis paub tus Yim Feej koj hais thiab. Yog li ntawd es Yim Feej ho ua li cas rau leej, yog vim li cas leej ho muab Yim Feej cov tuaj tas li xwb, kuv twb pom ob peb zaug lawm. Ua, me tub Leej thiab me tub Yim Feej nkawd twb yog kwv tij ne. Ntshe yog me tub Leej pais txeeb txeeb me tub Yim Feej qhov aiv, me tub Yim Feej tsis kam muab ntaub ntawv av rau me tub Leej, ntshe me tub Leej thiaj pais muab me tub Yim Feej cov tuaj xwb. Ua li ntawd puas yog? Muaj ib zaug na Nkauj Tawj wb los txog tim roob es wb los pom me tub Leej muab me tub Yim Feej nyem caj dab tim roob, me tub Yim Feej twb los tuag, wb txhob los pab tau ntshe me tub Yim Feej twb tuag lawm. Koj yuav tau pais hais rau me tub Leej nawb, kom nws tsis txhob ua siab phem tsam peb los coj nws nawb. Niam hluas Maiv Xiab, koj hais li koj ntshe ob hnub ntawd ib me tub Yim Feej raug ntaus ntawd ntshe yog me tub Leej ntaus xwb es kuv mam li mus hais rau me tub Leej os. Aws, li ntawd los mas ces koj yuav tsum tau mus hais rau me tub Leej nawb, kom nws tsis txhob ua siab phem tsam peb los sau se nws os. Es kuv los hais li no rau koj xwb, kuv mus lawm. Ab, niam hluas Maiv Xiab twb tias tus tsov ntawd yog niam hluas Maiv Xiab coj los no, ntshe niam hluas Maiv Xiab muab coj mus lawm pob. Ab, tej zaum niam hluas Maiv Xiab muab coj mus lawm, kav liam los mas ua siab pais kiag xwb. Me tub, koj mus ua li cas koj twb noj raug mob no tas li? Txiv laus, twb yog tias Nkauj Nag ntaus xwb os. Mus thab Nkauj Nag li cas Nkauj Nag lam ntaus koj sab ua luaj no? Txiv laus, kuv twb tsis tau thab nws, twb yog tias kuv mus ntsib nws, kuv yuav nrog nws mus nram teb no es nws tsis txaus siab nws muab kuv ntaus xwb os. Me tub es, koj yuav nrog nws mus nram teb xwb es, ua cas yog kuv mas ntshe kuv tseem zoo siab tias nws ua kuv luag pob es ua cas nws tseem ntaus koj sab tag mus no na? Tsis txaus siab pob. Txiv laus, yog li ntawd tsis txaus siab no puas tau na, nws muab kuv ntaus sab tag npaum no na. Tsis txaus siab li na, txog tib doog txog sab nraum no ces doog hauv pas ntshav tawm tuaj lawm ntag las yeej tsis txaus siab na. Ntshe tej zaum kuv mus hais na, kuv yeej tsis txaus siab li os. Txiv laus, yog li koj mus hais kom nws yuav kuv puas tau, nws muab kuv ntaus sab tag npaum no na. Ntaus koj sab npaum li no mas koj tsis paub, sab nraum no mas doog mus nkaum qhov no na, ces doog hauv tuaj na, raug pas ntshav li os. Ces hais kom nws yuav koj xwb xwb na, yeej tsis zoo siab li, nws ntaus mob laug lawm, nws tau tu mus rau yav laus na, koj laus koj mob laug hos, ces kom nws los ua koj qhev ntag hos ua si no na. Ua los txiv laus, yog tias koj khoom ces koj mus nrog Nkauj Nag tham seb Nkauj Nag hais li cas, Nkauj Nag muab kuv ntaus sab tag npaum li no lawm na. Koj twb nyiam nws koj thiaj raws nws mus nram teb. Nws cia li ntaus koj sab npaum li no, koj mob laug rov yav laus hos, mob ntaus li no ces raug pas ntshav ne. Yog hais tias koj ntaus nws me, nws yuav koj kom koj tu nws thiab hos ua si no na. Ua neeg no es cov mus lim sia tag npaum, nws ntaus yus ces yuav nws ntag, nws tshum yus qhov muag dig ces yuav nws ntag hos ua si no na. Ua li mas yog koj mus hais seb Nkauj Nag hais cas, Nkauj Nag kam yuav kuv ces wb mus coj xwb ntag hos. Ua li me tub, koj tso kuv pleev tsuag kom zoo es wb mam mus hais. Ntaus sab npaum no tsis yog lov tav ne, yuav nws los tu ntag hos tseem ua si no na. Nraub qaum sav tas no, tshuaj qhov muag dig los nws tau yuav ntag ho, lov ceg los nws tau yuav ntag ho, ua si no na. Ua tais, kuv tuaj mus tom Hmoob xwb es koj muaj dab tsi hais kuv? Ntxhais, ua cas kuv tus tub es nws raws koj mus nram teb xwb, koj lam muab nws ntaus tej nraub qaum tej dub doog tag nrho, ib tsam raug pas ntshav tawg ne. Niam tais, twb yog nws thab thab plaub es kuv thiaj ntaus nws xwb os, yog hais tias nws nyob zoo ces kuv yeej tsis ntaus nws li los mas. Me ntxhais, kuv tus me tub ntawd koj muab ntaus sab heev lawm, hais rau koj na, koj txawm nyiam thiab tsis nyiam los koj yuav tau yuav nws na, rau qhov hais tias ib ntsis ob hnub nws laus ne, nws mob laug nws ua tsis tau noj, koj yuav tau mus yuav nws lawm. Koj ua nws qhov muag dig los koj yuav tau yuav nws, ua nws lov ceg los yuav tau muab so kiag rau koj ntag lauj tsam no na. Yog tais, leej es kuv yuav ua li cas yuav na, twb kom nws thab kuv ces kuv hais sis ntaus xwb los mas. Nws thab koj es thab li cas no? Kuj tawb ib yam li tawb hluas nkauj xwb los pob, es koj yuav muab nws ntaus sab tas npaum li. Tais, yog hais tias nws thab li tej hluas nkauj hluas nraug ces kuv yeej tsis ntaus nws li los mas, tiam sis nws muab kuv thawb tej no es kuv tej tes no to tag kuv thiaj ntaus nws xwb os. Nws thab koj twb tsis tau qhov twg ne, koj ntaus nws ntaus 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 tej nraub qaum doog ntshav tag tsheej kab tsheej kab li xwb, tej zaum koj yuav tau yuav nws na mog me nkauj nag. Hais rau koj na, yog twg thab kuv tus me tub ces kuv so zog rau nws yuav ntag ho. Nyob tu mus rau yav laus os, rau qhov hais tias muab ntaus ntaus mob laug ne. Tais, kuv yeej tsis yuav nws li os, twb kom nws thab plaub ces nws mag ntaus li ntawd los tseem yog me xwb os. Kuv twb hais rau koj peb lwm kom koj hais rau nws, koj twb tsis hais rau nws ces kav liam xwb los mas. Me nkauj nag os, hais rau koj paub na, nws niam thiab kuv na, kuv yug nws niam, nws niam yug nws. Es yug tau nws tib tug xwb, nws niam hlub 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 tsis pub tug yoov tom. Nim no nws niam yeej tsis ntaus ib khauj los de ib rau tes na, es koj yuav muab ntaus sab npaum ntawd koj yuav kiag xwb na, txawm tas ntag os. Tais, kuv yeej tsis yuav nws li os, kuv hais rau koj mus hais rau nws tias yog hais tias lwm zaus nws tseem thab kuv thiab ces nws tseem mag sab tshaj qhov no mus ntxiv os. Nws mas nag li na, hais nws xav tias ntsib nws yuav muab kuv tus tub mauj kiag rau no, cas nws tseem yuav muaj peev xwm tsis yuav tso, nws tseem ua ncauj thawv thav tseem khiav lawm thiab na has. Lwm zaus mas yog tub leej tseem rov qab mus thab, nws tseem ntaus tub leej thiab tseem ntaus sab tshaj qhov qub ces kom tub leej pauj kiag ob zaug kom sab nws tshaj plaws xwb mas. Es me tub, ntawm no yog koj cov ntaub ntawv av uas koj txiv muab rau koj na, zaum no los koj twb loj thiab ces muab rau koj khaws cia os. Ua tais laus, ces cov no kuv cov ntaub ntawv av los? Kuv xav tias kuv mus mus ub mus no ces muab rau yawm txiv nej khaws cia xwb os. Me tub, koj kav tsij muab khaws cia os, koj los twb loj ces lwm hnub koj yuav tau siv thiaj li tsis nyuaj. Koj yawm txiv cov niag ntawv ntau ntau li, tsam ib ntsis ces ho muab sib xyaw ces ho muab sau pov tseg tej thiab. Ua li mas, yog neb ho tias kom kuv khaws cia los kuv mam li muab khaws cia. Ua li mas me tub, cov ntaub ntawv ntawd koj muab rau koj lawm, koj khaws kom zoo cia na. Txhob muab poob os, koj muab poob kiag ces yus yeej tsis laib yus cov av rov qab li lawm os. Ua li mas tais laus, kuv mam li muab khaws kom zoo cia. Es tais laus, cov niag ncej peb yuav ua hoob nab ntawd yuav muab tso mus rau qhov twg na? Me tub, koj hais cov niag ncej hlau no los, cov no ces yog pav lab ces muab coj mus tso sab pem tsam pliag ces nws hlau kev ces tu sab hav nyiag thiab. Ua li mas tais laus. Ntawd ces kuv muab rau koj lawm, khaws zoo cia na. Ntshe tau cov niag ncej hlau no tso sab pem. Ub, zoo nkaus nkawd tham tias cov ntaub ntawv av ntawd yog Yim Feej cov no sub, Yim Feej ntawd twb mus ces muab nyiag kiag xwb mas. Hais saum txoj cai los yus tsis yeej ces muab nyiag kiag, lawv yeej tsis paub tias yog yus li. cas ho tsis pom cov ntaub ntawv av lawm? Ub, tsis kuv nqa ncej pais, tas laus tuaj tas laus muab nqa lawm ho. Koj tej rau rau siab no thiaj li loj. Tab laus, tsis pom qhov ntawv av nrad lawm es koj nqa los? A, me tub, es kuv twb muab rau koj es koj tseem tias kuv nqa cas na? Es koj muab tso qhov twg koj los nug kuv li ko na? Es kuv muab rau koj tag kuv twb los lawm ne. Tab laus, koj los es kuv muab tso ntawm lub tog, kuv mus nqa ib tug ncej hlau los cia sab pem no kuv rov qab pais es tsis pom lawm xwb a. Ua me tub, ua li cas es koj tsis nqa kiag cov ntaub ntawv ntawd coj los cia koj mam rov qab mus hauj lwm na? Tsam ib pliag koj muab cia ntawd koj los lawm muaj neeg dhau kev lawv muab nqa lawm ne. Ub, tais laus, yog koj tsis pom thiab ces ntshe tsam muaj neeg los dhau kev neeg muab nqa os. Me tub, cov ntaub ntawv ntawd koj paub tias muaj tib qho ntawd xwb na, es koj tseem muab tso ntawd tsam neeg nqa es yuav ua cas no? Coj kuv mus saib saib koj muab tso twg os. Tais laus, puas tas koj nqa tuaj rau kuv es kuv muab tso ntawm lub tog no twb tsis pom ne. Yog me tub, koj tsis nqa kiag los cia koj muab tso ntawm lub tog ko xwb, koj paub tias txoj kev no na neeg dhau rhev xwb na. Ntshe koj mus pem lawm ces lawv tuaj pom lawv muab nqa lawm. Nim no es koj muab pov los dig no xwb, pov lawm es yuav ua cas no? Cas coj nkaus li nqa tuaj rau koj ces nqa tuaj pov tseg xwb. Nim no ces ntshe koj yuav txiv cem wb heev lauj. Ub, muab tso no xwb, yeej yog leej twg tuaj leej twg nqa xwb ntag. Ua me tub Yim Feej, yog koj sav koj yuav tuaj mus dab tsi na? Ua niam yau, twb yog kuv tuaj mus nrhiav seb puas pom tus neeg uas nqa kuv cov ntaub ntawv av lawm na, es koj tuaj pem tuaj koj puas ntsib cov neeg uas nqa lub xoo ntawd daj daj os? Ua kuv tuaj pem tuaj twb tsis ntsib tus neeg nqa lub xoo daj daj li koj hais li ne. Es koj cov ntaub ntawv av nyob hauv tag lawm los? Yog mas niam yau, twb yog tais laus muab nqa tuaj rau kuv, kuv tseem muab cia ntawm lub tog, kuv tseem nqa ib tug ncej hlau mus cia lawm, kuv rov qab tuaj tsis pom lawm, kuv thiaj li tuaj mus nrhiav os. Ua yog me tub, yog li ntawd ua li cas koj tsis nqa cov ntaub ntawv av mus cia tso, koj mam li nqa tus ncej hlau pem cia na? Ua li ntawd ces tub sab nyiam los mas. Yog mas niam yau, yog cas kuv twb caum txoj kev no cev ceev tuaj los tsis muaj neeg nqa lub xoo ntawd daj daj ntawd li, xyov yuav cas mus nrhiav laib li os. Ua yog me tub, kev ntau li ntau xwb, yeej tsis los tom no li os, los tom no ces kuv yeej ntsib lawm, ntshe nws mus lwm txoj lawm. Niam yau, yog kuv cov ntaub ntawv av tseem pawv tas thiab, xyov kuv yuav cas ua neeg li os. Ua yog me tub, yog li ntawd ntshe yuav nyuaj lawm. Me tub leej neb twb sib sib txeeb los ua li cas haj tseem pawv ntaub ntawv av tag lawm thiab? Xyov li niam yau, xyov kuv zoo li tsis tsim txiaj li, tseem muab pawv no es xyov kuv yuav ua li cas li os. Ua yog, yog zoo li no lawm ces ntshe nyuaj lawm. Maj mam peb noog cov neeg nyob ze ntawm nej saib lawv puas pom. Xyov li niam yau, kuv tuaj los kuv twb noog tas lawm, twb tsis muaj leej twg pom thiab tsis tau muaj leej twg nqa no, xyov yuav ua cas li os. Ua yog me tub, yog zoo no lawm ces koj muab koj cov ntaub ntawv av ua poob tag lawm ces ntshe koj qhov av los yuav poob rau lawv tes lawm thiab. Txawm yog qhov koj mas qhov kuv nyuaj siab tshaj plaws na, ntshe tsam lawv muab khaws tau lawv coj mus ua lawv npe lawm xyov kuv yuav ua cas li os. Yog kawg mas me tub, ntshai tsam zoo li ko es maj mam nrhiav seb nrhiav puas laib os, es kuv muaj hauj lwm ces kuv mus lawm. Ua li mas. Yog tias niam yau twb tuaj tod tuaj tsis pom, yuav mus qhov twg thiaj pom. Ub, npawg Leej no pais dab tsi lawm ne, muab roob xauv cia thiab. Ub, ncaws npas ko taw tawg tag tseem tuaj qiv yuav tshuaj pleev na, ntu no txom nyem tsis muaj nyiaj yuav tshuaj pleev li thiab tsis muaj dab tsi ne. Ub, npawg Xyooj, koj tuaj los? Tuaj, koj mus dab tsi na? Tseem mus ua si pem lawv xwb. Ub, npawg Leej, kuv tuaj no ces tuaj qiv koj lub tshuaj es pleev ko taw na, hnub ib peb mus ncaws npas ne, ib nyuag txhuam xwb ces tsis paub zoo li, xuas paj dawb tej qhwv qhwv los tsis zoo li. Tuaj thov koj tshuaj pleev rau seb ho puas zoo li cas no ha. Ub, tau kawg mas, kuv lub tshuaj nyob hauv tsev xwb, yog tias koj yuav pleev ces kuv mam li mus nqa tuaj rau koj. Koj mus nqa tuaj pleev seb cas. Ib nyuag ntog txhuam es txhav dej thiab tsis paub zoo li os. Es koj mus dab tsi los thiab nqa lub xoom daj daj ko na? Os npawg Xyoob, koj hais kuv hnab daj no los? Lub hnab daj no ces tseem ceeb rau kuv heev lawm, yog muaj nqis rau kuv heev os. Os, hnab daj no muaj nqis rau koj heev los? Ua li yog dab tsi nyob hov na, yog ntaub ntawv los yog tias yog nyiaj na, cas muaj nqis rau koj heev? Os npawg Xyoob, cov no ces cov ntaub ntawv av uas kuv yuav txeeb ntawm kuv tij laug Yim Feej ntag mas. Os, yog li ntawd ces txhais tau tias cov ntaub ntawv uas nyob hauv lub hnab daj no ces yog tag nrho koj tij laug Yim Feej cov ntaub ntawv av ntag los? Yog los mas, cov no ces tseem yog tij laug Yim Feej cov ntaub ntawv av ntag mas, txhob tham nrov tsam muaj neeg hnov, yog koj kuv thiaj kam qhia koj xwb os. Os, ua ntawd mas es tam sim mas hnub ib twb hnov nej tham los tias nej tsis tham lawm es nyias yuav nyias qhov xwb na, ua cas hnub no koj ho nqa tau yog cov ntaub ntawv av los thiab yog ua cas na? Os npawg Xyoob, kuv qhia koj es koj txhob qhia leej twg na, cov ntaub ntawv av no na kuv mus nyiag los xwb os. Ua, tos koj laib los koj mus nyiag los xwb los? Yog mas, txhob qw nrov tsam muaj neeg hnov. Ua li ntawd los mas. Os npawg Xyoob, tej no kuv twb tham qhia koj no, koj yog kuv tus phooj ywg kuv twb qhia koj es koj txhob qhia leej twg na. Ua ntawd mas tso siab tau. Wb mus hauv tsev kuv muab tshuaj rau koj. Mob ceg kawg nkaus li, tshuaj qhov ntsuj puas zoo. Nyuaj siab tas npaum li los, zaum no ntshe tsis pom kuv niam ntaub ntawv av lawm yuav ua cas. Os, Nkauj Nag, yog koj los? Twb yog tais laus muab cov ntaub ntawv av rau kuv es kuv tsis siv txiaj, kuv muab cov ntaub ntawv av ua ploj tag lawm, kuv nyuaj siab kuv thiaj lam tuaj nyob no kom txhob nyuaj siab xwb os. Ua, Yim Feej, ua li cas koj tsis khaws li, koj muab koj cov ntaub ntawv av ua pawg tag, zaum no koj yuav ua li cas mas? Tsis paub hais li Nkauj Nag, kuv muab kuv cov ntaub ntawv av ua pawg tag li no, ntshe tsam ib chim kuv qhov av ntawd poob mus rau lawv xwb, xyov li, nyuaj siab dhau li Nkauj Nag. Ab, Yim Feej, koj tais laus muab rau koj li cas, cas koj tsis khaws koj ho muab ua pawg lawm na? Nkauj Nag, twb yog tais laus muab rau kuv, kuv tseem siab loj zog lawm, kuv tseem muab tso ntawm lub rooj es kuv pais hauj lwm me ntsis kuv los ces twb pawg lawm xwb os. Ab, Yim Feej, yog hais tias li ko ces yuav tsum yog muaj neeg nqa lawm xwb, yog hais tias sib muaj ib tug khaws ces nws yeej tsis ploj li os. Xyov li thiab Nkauj Nag, kuv twb noog cov neeg ib puag ncig ntawd thiab, twb nrhiav tag tej ntawd los twb tsis pom li thiab, ntshe muaj neeg nqa lawm, nyuaj siab dhau li os Nkauj Nag. Ua li ntawd nws pawg thaum twg lawm na, ua li cas koj tsis tuaj qhia rau kuv? Twb ploj nag hmo lawm Nkauj Nag, thiab nyuaj nyuaj siab es thiaj li tsis tau tuaj qhia rau koj xwb os. Yim Feej, koj twb nrhiav tag tsis pom ces koj kuj lam mus saib xyab seb puas paub tus neeg nqa ntawd xwb los mas. Kuj tsis tau mus saib xyab thiab, cia mam li mus saib seb puas paub tus neeg nqa ntawd xwb os Nkauj Nag. Ua li ntawd los mas Yim Feej, mus saib xyab seb puas paub tus neeg nqa ntawd, yog hais tias paub ces mam ua tib zoo mus hais nws xwb los mas, saib xyab los kuj leej thiab os. Cia kuv mus saib seb li cas Nkauj Nag, yog tias mus saib ho paub los kuv mam li mus thov nws seb nws puas kam muab rov qab los rau kuv lawm xwb os. Ua li ntawd los mas Yim Feej, mus saib seb tus neeg twg nqa koj cov ntaub ntawv av los es thov kom koj nqa kom tau xwb os, pab koj nyuaj siab kawg nkaus li. Yog kawg mas Nkauj Nag, ob hnub no nyuaj siab kawg li os, twb noj tsis qab thiab pw tsis tsaug zog li os. Yim Feej, es yog zoo li no lawm es koj cov av puas yuav poob rau tus neeg ntawd tes mas? Nkauj Nag, yog tias nws nqa mus es nws coj cov ntaub ntawv ntawd coj mus pauv npe ua nws li ces tej zaum kuv qhov av yuav poob rau nws tes. Ua, Yim Feej, yog hais tias li ko ces pab koj nyuaj siab dhau lawm, tiam sis kuv ntseeg tau hais tias muaj ib hnub koj yuav tsum nrhiav kom tau nws xwb los mas. Yog kawg mas Nkauj Nag, kuv xav tias tus neeg no tej zaum nws txhob txwm nqa kuv cov ntaub ntawv av xwb os. Li cas los kuv yeej yuav nrhiav kom tau nws xwb os. Ua li ntawd mas Yim Feej, thov kom koj nrhiav kom tau tus neeg ntawd sai sai os. Tub, koj nyob es kuv mus puag tom nyab lawm los os. Ua li mas tais laus, kuv hais kom koj mus hais Nkauj Nag no, Nkauj Nag hais li cas rau koj na? Tub Leej, tsis nco qab qhia koj na, kuv ntsib Nkauj Nag kuv tias kom no Nkauj Nag theem ib pliag kuv nrog Nkauj Nag tham tso. No ces koj Nkauj Nag yuav lam muab kuv tus me tub Leej ntaus sab luaj kom nws cia li yuav na. Nws teb kuv hais tias, ab, tub Leej ho thab kuv, kuv thiaj ntaus tub Leej xwb, kuv tsis nyiam tub Leej, kuv tsis yuav. No cia dhau rhi kuv nrad na ha. Ub, tais laus, es Nkauj Nag tseem hais li ko rau koj thiab, es Nkauj Nag tsis kam yuav kuv los li ntawd na? Tub Leej, hais tias qhov uas nws ntaus koj mas yog koj muab nws thawb es nws tsawm teg tau tas, es nws thiaj li pauj koj xwb, nws thiaj ntaus koj xwb, nws tsis ua koj, cia li khiav kiag lawm es tsis teb kuv li os. Es koj puas tau thawb nws li nws hais na? Tais laus, twb yog tias nws rho rab txuas tua kuv no es kuv thiaj ib nyuag thawb nws xwb mas, es nws ntog ntshe nws tsis zoo siab nws thiaj ntaus kuv xwb os. Tub, yog li ntawd ces koj tau thawb nws ces koj mag dawb li os, koj tej nraub qaum ces to dawb dawb li os. Tais laus, es yog li ntawd kuv mag ntaus sab npaum no kuv tseem tas dawb li no xwb los? Es yog ib tug txiv neej los koj zog loj loj na, koj ib nyuag teg no xwb los lawv twb hais tias koj niam ntaus lawv sib sab no na, ces yuav tau maj mam os. Poj niam mas sib sib zog mas nyuam qhuav zoo li yus tawb xwb, ho yus txiv neej na yus zog loj loj ces koj ib nyuag tawb xwb los twb cuag li yuav ntaus lawm, tsis mag dawb xwb lam. Yus mas ntaus sab tag npaum li no tseem tham dawb xwb, xav tias twb yuav tau poj niam yuav na has tseem tsis tau thiab ces kav liam os. Tais laus, koj maj mus pem lawv ces koj mus koj. Tub, zoo yuav tawb hluas nkauj txhob tawb li ntawd, maj mam os. No lawv lam nyob lam ntaus yus mas yus twb tau poj niam os na. Es nyob kuv mus pem lawv lawm os. Ua li ntawd tais laus, koj pab ib pliag koj mam li los. Ub, niag Nkauj Nag no mas kuv nyuam qhuav ib nyuag thawb nws xwb na, nws tseem tsis kam yuav kuv thiab, nws muab kuv ntaus sab tag npaum no lawm na. Kav liam los mas, cia lwm zaus tso.